Minum air hangat udah, minum obat juga udah, tapi batuknya nggak kabur-kabur juga. Dari pagi sampai malam, batuk kedengeran terus kayak notifikasi HP. Kalau begini, solusinya cuma satu, yaitu Propolis Hepro. Tetes herbal dari propolis lebah murni ini bukan cuma bantu redakan batuk dan tenggorokan gatal, tapi juga bantu jaga daya tahan tubuh. Aman, halal, dan sudah terdaftar di BPOM. Cuman tetes, minum, beres. Pesan Hepro Propolis sekarang biar batuknya kabur, bukan kamu yang nyerah.